Kaks müüjat oli. Silti ära ei korjat. Aga jah, nad on siin nüüd Good.
Head ajakirjanikud, alustame valitsuse pressikonverentsiga. Teie ees on täna peaminister Jüri Ratas, maaeluminister Mart Järvik, välisminister Urmas Reinsalu, kohe liitub meiega ka haridus- ja teadusminister Mailis Reps ning ka majandus- ja taristuminister Taavi Aas. Esmalt sõna peaminister Jüri Ratasele. Tervist, suur tänu austatud ajakirjanikud tulemast. Paar asja, mis siin viimastel päevadel on olnud. Ma pean ütlema, et valitsusel on olnud väga töised nõupidamised nii täna istungil kui kabinetis, aga ka teisi nõupidamisi, mis puudutavad pensioni teise samba reformi, mis puudutavad seda, et me soovime pensionäre tuua suhtelisest vaesusest välja. Ja kui vaadata seda, siis tõsi on ju see, et mis tuli välja ka erakonna esimeste debattis Paides, kui oli arvamusfestival rahvusringhäälingu alal, et me näeme seda, et ligemale 50% eakatest elab suhtelises vaesuses ja cirka 23% Eesti ühiskonnast tervikuna. Ei ole valitsuskoalitsiooni sees mingisuguseid ultimaatumeid või ma ei tea, näpuga näitamisi, et meie soov on liikuda teise samba vabatahtlikuks muutmise osas edasi. Me oleme selles kokku leppinud. Me soovime, et need arutelud, sisulised arutelud leiaksid aset ka Riigikogus, et Riigikogu oleks piisavalt aega. Ja samuti loomulikult, kui sellest inimeste väljamisest riigi eelarves vahendeid vabaneb, siis on selge see, et see läheb tänaste eakate igapäeva olukorra parendamiseks ja parendamiseks. Nüüd teine teema, mis siin eile üles kerkis, et kuidas valitsus alustab suuri koondamisi. No, me oleme mitme kordi välja öelnud, et turvalisuses inimeste tervise valdkonnas, meditsiini valdkonnas, et me ei lähe inimesi koondama. Et need ei ole need lahendused, millega me saame nõustuda. Ja me ei ole ka annud selle aasta kevadel, kui me riigi eelarve strateegiat tegime ühtegi sõnumit, et hakkake inimesi koondama. Et meie sõnum on olnud see, et kokkuhoidu tuleb teha. Teatud valdkondades me ei ole sellega nõus, nagu ma ütlesin teile. Ja teiseks nende konkreetsete numbrite juurde jõuame siis ja situatsiooni juurde, ma võtlen rahalises mõttes, kui on suvine prognoos käes ja mis on siis selle aasta septembris, kui me hakkame arutama riigi eelarvet 2020. Nüüd täna ma soovin öelda, et meil oli 6 punkti siis Vabariigi valitsuse istungil, 2 punkti oli Vabariigi valitsuse kabineti nõupidamisel. Me arutasime siis seda, et me soovime anda, see puudutab nüüd põhikooli gümnaasiumi seadust, anda koolidele suurema otsustusõigus ise otsustada põhikooli lõpetades õpilase lõpetamise tingimused. Kindel on see, et eesti keele eksam põhikooli lõpetades jääb. Meie soov on, et Eestis elavad lapsed on Eesti kodanikud. Selleks soovime veel tugevamalt täiendada Eesti haridussüsteemi hea eesti keele ja Eesti ühiskonna tundmisega põhikooli lõpus. Ja headele tulemustele sooritatud eesti keele eksam ja ühiskonna õpetuse test annab igale noorele inimesele õiguse saada ja taotleda siis Eesti kodakondsust. Me astume ka järgmise sammu alaealiste Eesti kodakondsus poliitika osas, kui siiani oli põhimõte see, et kui sünnivad noored lapsed, kus näiteks vanematel on 2 halli passi, siis see on lahendatud mõned valitsud tagasi, aga kui on hall pass ja kolmanda riigi kodanik, siis need lapsed ei saa lihtsustatud tingimustel kodakondsust. Jutt käib siis sellest, et loomulikult ta peab olema alaline elanik siin ja loomulikult kas tema vanemad või vanavanemad peavad olema Eestis elanud seisuga 20. august 1991. Nii ma tahan tunnustada ja tänada nii rahandusministrit Martin Helmet kui ka majandus- ja taristuminister Taavi Aasa, kes eile pidasid tõsiseid läbirääkimisi siis ametiühingutega Eesti Energiaga ja jõudsid ühisele arusaamale, et Eesti Energia sõltumatuse hoidmiseks peame me säilitama töökorras ka vanemaid Narva jaamade katlaid.
see kindlasti ei tähenda seda, et Eesti jääb edasi põlevkivi peale oma elektrienergia tootmises. See on selge, et see kukub ja see kukub väga tugevasti. Samas teatud kriiside ja teatud tippude hoidmisel meil on vaja ka oma võimsusi. Ja see ei tähenda kuidagi seda, et me astume samme eemale kliimaneutraalsuse saavutamisel, aga vastupidi, et tuleb vaadata ka sotsiaalselt poolt, tuleb vaadata ka majandusliku poolt. Ja see, et lepitakse kokku plaan nii Eesti Energia kui ka ametiühingutega, see on minu mõelest õige suund. Nii et need jutud, et vahepeal ma lugesin ka seda, et koondatakse seal 1300 või 1500 isegi inimest, neid ei ole, nendel alust ei ole. Nii et selles osas mõlemale ministrile aitäh. Maaeluminister Mart Järvik, palun. Mina olen täna siin sellises olukorras, et mul ei olnud valitsuses ühtegi teemat ja võin teile rääkida siis maast ja ilmast kõigest ja oma tegemistest pigem. Olin eile ringreisil Lääne- ja Ida-Virumaale, nägin palju ilusat Eestimaad ja käisin mitmetes taludes, mitmetes majapidamistes külas ja õhtupoolik või pärastlõuna õigemini oli Toilas, kus toimus liidergrupi aastaseminar, kus tehti kokkuvõtteid läinust ja tehtust. Ja väga hea mulje jäi üldse eilsest sõidust kahte maakonda ehk ühisnimetajal Virumaale. Seal on palju tublisid tegijaid koondunud ühte piirkonda. Käisin külas ka Barutol ja üllatus, seal elab kaks Riigikogu liiget üsna kõrvuti ja nende kahe vahel tublid tegijad ja need on need inimesed, kes reaalselt viivad Eesti maaelu edasi. Nad tõmbavad küla käima, kaasavad noori oma tegemistesse ja see annab lootust, et meil maaelus hakkabki paremini minema, kui maaeluministeerium suudab kõiki neid tegevusi oma mõtete ja tegudega toetada. Kui rääkida ka ühest murest, siis on tekkinud üks uus probleem põllupidajatel ja ma kardan, et see probleem levib laiemasse valdkonda ka transporti varsti. Uued kombainid jäävad põllul seisma ja probleemiks on see biolisand diiselkütuses. Ja seisma jäävad nad tihti siis, kui kombain on kas pikemat vihmapausi pidanud, on paigal seisnud, järelikult see kütus on segatud kehvasti, settib see biolisand põhja, umistab filtrit ja ongi probleemid käes. Uue tehnika filtrite hind on kallis. John Deere puhul, millest konkreetselt juttu oli filtri maksumus 400 eurot. Ja see on üks teema, mille me peame koos MKM-i ja keskkonnaministeeriumiga kiirelt lauda võtma ja püüdma lahendada. Ma arvan, et pigem vastan küsimustele. Maasikauaeg saab läbi. Peaaegu läbi ta on juba, turul veel paar müüjat oli näha. Aga pigem jään küsimusi ootama. Aitäh. Välisminister Urmas Reinsalu, palun. Ja aitäh. Mart lõpetas nii nukralt, et ma hooaeg saab läbi. Aga me peame vastu ka siis, kui maasikaid enam turule müüda. Küsimus on nüüd selles, et valitsus arutas kahte olulist välissuhtlemist puudutavat lepingu eelnõud. Esimene ja saatis mõlemad siis arutamiseks tegelikult edasisse menetlusse. Esiteks valitsus saatis otsuses anda põhimõtteliselt toetuse sellele, et noortele 18-30 aastaste Eesti inimeste töötamise ja
turismivõimaluste soodustamiseks sõlmida kokkuleppe töötamisõigusega turismi vahe võimaluste avardamise vahel Jaapaniga. See näeb ette siis sarnaselt, nagu meil on Austraaliaga ja Kanadaga praegu kokkuleppe, et kui tööd nii-öelda lühiajalise viisaga, siis kuni 12 kuud, kuni 30-aastased Eesti inimesed saavad töötada ja ringi liikuda Jaapanis. Ja loomulikult on see siis samamoodi sümmeetriline ka Jaapani kodanikele Eestis. Ja teine kokkuleppe puudutas volituste andmist, et heaks kiita Euroopa Nõukogu jalgpallivõistlustel ja teistel spordiüritustel turvalisuse tagamiseks. Varem kehtis 85. aastal sõlmitud Euroopa Liidu või Euroopa Nõukogu konventsioon. Nüüd tuli Euroopa Nõukogu töötas välja uue konventsiooni. Üle 30 riigi on sellega ühinenud, 9 riiki on juba sellega ratifitseerinud. Ja sellel kevadel siis Eesti parlament ka denonseeris, tühistas selle vana, juba oma aja ära elanud konventsiooni. Ja nüüd tuleb siis uus konventsioon asemele. Eesti on valmis ka sellega täies mahus liituma. Iseenesest meie siseriiklik õiguskord katab juba täies mahus ära need selle konventsiooni esitatud nõudeid, kuidas siis ohutus tagada jalgpallivõistlustel ja kuidas siis sanktsioneerida neid, kes seal korda rikkuvad ja laamendavad. Aitäh! Haridus- ja teadusminister Mailis Reps, palun. Täna on suurepärane päev. Lisaks sellele, et jälle saab vihma, on võimalus meil siis rääkida kolmest põhimõttelisest asjast, mis siis Haridus- ja teadusministeerium tõi valitsusse ja mis meie suureks rõõmuks on siis teel Riigikogu poole. Kõigepealt esimene asja on põhikooli gümnaasiumi seaduse muudatus. Kes on jälginud seda debatti põhikooli lõpueksamite ümber, teab, et seal on väga tulised pooldajad, on vastaseid, aga selle üldfilosoofia on siis see, et me usaldame ise oma koole, me riikliku sekkumisena teeme pigem tasemetöösid, vanused on siis kolmas klass, kuues klass, üheksas klass ja põhjus on see, et nii nagu meie põhjanaabrid seda ammu ja eriti soomlased seda väga hästi teevad, haridust juhitakse siis sisu kaudu. Sellega me saame piirkondlikud laste tulemused, me saame koolitäpsusega ja ka lapsetäpsusega juba anda tagasisidet ja näha ka, kui on mingisugune tõsine puudujääk kogu protsessis. See toimub regulaarselt põhiainetes, meile kohustuslikus ainetes, loomulikult nii eesti keel, matemaatika, on ka loodusainetes, teatud võõrkeeltes teeme seda, aga on ka selliseid, ütleme siis, aegajad toimuvad tasemetöösid, nii nagu te olete juba kuulnud, et siin oli inimeseõpetus või siis selline sotsiaalainete tundmise testid. Need ei ole ainult õppekava selliste faktitundmistega, vaid nad pigem on sellised natuke nagu see PISA, kus me anname lastele probleeme lahendada, valikvastuseid, võib-olla natuke nutikamaid asju ja me näeme selle kaudu ka tagasi sidestatud õppeprotsessi. Nüüd põhikooli lõpueksamite ära kaotamise mõte on ka siit juba läbi jooksnud, kordan selle uuesti üle. See 9. klassi lõpetamise puhul on toimunud siis 9 aastat õpinguid, mis on kohustuslik. Põhikool on meie ainuke haridusaste, mis on tõesti kohustuslik. Ja tegelikuses me juba täna pea kolmandik õpilasi on oma individuaalses õppirütmis. On erinevaid erisusi, mida me õpilastele teeme. Ja need kõik reeglid paneb kokku, vastavad siis riigipoolt antud reeglitele iga kool ise. Ja meie soov on siis seda lõpuni välja viia. Et näiteks mõnel lapsel, mõnes aines on võib-olla vähendatud õppemaht, mõnes teisel lapsel on hoopis kõrgemad õppenõudmised ja see tõttu selline ühtlustatud latsel lõpus juba ka täna ei tööta. Küll aga tuleb kõigil headel vaatajatel ja teie, kes te seda kajastate, üle täpsustada, et gümnaasiumisse sisseastumise testid on läinud iga-aastased tegelikult rangemaks. Gümnaasiumid on üsna valivad. Ja peab ütlema, et vähemalt osad gümnaasiumid on siin ka üsna kõrged lävendid endale kehtestanud, et kui kõigile jääb nüüd mulje, et just kui põhikoolis enam ei pea üldse eksamit tegema, siis võin öelda, et kevadel tegelikult gümnaasiumis siis sisendamisel neid võetakse väga tõsiselt. Teine osa sellest muudatuste paketist on siis kodakondsusega seonduvad ja seal on kaks osa. Esimene on siis kodakondsusseaduse muutmine, mis viitab tagasi põhikooli lõpetamisele ja meie soov on see, et põhikooli lõpus meie noored inimesed teeksid ühiskonnaõpetuse testi. Ta on valik vastustega, pigem selline üldteadmised
kodakondsusest, meie riigi põhiõigustest ja vabadustest. Ja sellel on kaks põhimõttelist osa. Esimene on see, et meie noored inimesed kohalikel valimistel saavad 16-aastaselt hääletada. Ja see tagasi side on olnud see, et kui gümnaasiumis ühiskonnaõpetuse aine on üsna läbimõeldud, siis põhikoolis tegelikult on see pigem pealiskaudne. Ja et sellise testimise ja tagasisidestamise vastastiku kaudu me suudame siis tegelikult need põhikooli lõpetajad, kes üldjuhul on 15-16 aastased, siis tegelikult selleks sisendiks ette valmistada. Ja teine on, et need noored inimesed, kes ei oma täna Eesti kodakondsust, nendel on siis võimalik nende kahe koosmõjus, ehk siis eesti keele oskuse ja kodakondsuse testi vähemalt 75 pallil tegemise tulemusena taotleda siis kodakondsust ja et see oleks meie õppeprotsessi loomulik osa. Teine kodakondsuse seaduse muudatuse osa, mida Vabariigi valitsus täna algatas ja saats Riigikogu poole, küll aga see on siseministri pädevuses, on siis alaealistele kodakondsuse andmine, mida siis juba lihtsustatud korras, mida siis juba ka peaminister puudutas. See tähendab seda, et kui alaealine täna on sündinud perekonda, kus on teine kodakondsus ja hallpass, siis tal on võimalik saada see lihtsustatud korras. Loomulikult meie tingimus on see, et ei oleks laiendatud topeltkodakondsus, mis tähendab, et ta see lapsele määratakse ära nendel tingimustel, aga jõustub siis, kui kolmanda riigi kodakondsusest ollakse loobutud. Ja veel rõõmusõnumitest. Kabinetis oli meil arutusel kinnisvaraobjektid ja läks aega ainult 20 aastat, aga võin teile kinnitada, et muusika ja balletikool sinna, kus on ära lammutatud, siis Liivalaia ja Pärnumaate nurga peale, polütehnikumi ja tehnika kõrgkooli või mõned teavad ka superministeeriumi vastu. Seal, kus on kenad pildid viiulimängijatest ja balettitantsijatest, tõepoolest tuleb. Projekteerimine on lõpul, RKS tegeleb hangetega ja võin teile kinnitada, et kõik on plaanipärane. Et, ja, just täna arutasime Tõnis Lukasega, see oli aasta 99, kui esimest korda selline otsus tehti. Nüüd on kõikidel otsustel taga ka nii projektid kui rahastamisotsust. Aitäh! Majandus- ja taristuminister Taavi Aas, palun. Ja veel kord. Jah, nii nagu peaminister juba ütles, siis eilne hommikupoolik oli algas sellega, et kõigepealt oli meil kohtumine Eesti Energia juhtkonnaga ja selle kohtumise järgselt siis kohtusime ametiühingutega, et siis ametiühinguid selle kohtumise tulemusest teavitada ja Eesti Energia puhul siis tõesti kordasime üle omaniku ootuse, ehk siis Eesti riigi ootuse Eesti Energiale, et meie nende valmisolek energia tootmiseks oleks vähemalt Eesti keskmise tarbimise ulatuses. Ja see on siis cirka 1000 megavatti. See on ääretult oluline Eesti Energia julgeoleku seisukoha pealt ja omakorda tähendab see siis seda, et Eesti Energia hoiab töös või valmiduses vähemalt kahte tolmkatelt lisaks siis kolmele katlele, kus on võimalik kasutada ka hakkepuitu. Mis omakorda tähendab seda, et kui siin kevadel tulid hirmutavad teated koondamistest Ida-Virumaal, räägiti siin väga erinevaid numbreid, aga suuresti ka siin tuhandest või enamast töötajast, siis see tähendab seda, et koondatavaid ei saa olema rohkem kui 350, see on maksimum number, see võib olla ka vähem. Täpselt need, keda siis see puudutab, see on siis Eesti Energial kohustus teha selgeks septembri alguses. Nii et need probleemid, mida siin ametiühingud tõstatasid, et ei ole selgust, siis ma arvan, et need probleemid peaksid olema ära langenud, selgus on majas. Ja ma arvan, et selles mõttes sellised kiired otsused, mis siis tulenevad Ida-Virus tekkinud olukorrast on tehtud,
seaduseelnõu, mis puudutab hakkepuidu kasutamist, on kooskõlastusringil, see on välja töötud. Ja ma väga loodan, et septembris saab Vabariigi Valitsus arutada ka siis juba pikemaajalisi meetmeid, ehk siis seda kõike, mis puudutab põlevkiviõli või põlevkiviõli rafineerimistehase rajamist. Aga selleks kindlasti valitsus vajab ka väga selget sisendit, väga selget äriplaani, kinnitus selle kohta, et see on tasuv tegevus ja siis sealt edasi tulevad juba ka järgmised otsused, aga tänased sellised kiired otsused, esimesed otsused on tehtud. Nüüd on ajakirjanikele võimalus küsida, öelge palun oma nimi välja, kellele küsimus on suunatud ning küsime läbi mikrofoni. Kui tohib, ma täpsustan veel ühe asja, et lisaks Mailis Repsil poolt mainitud kabineti nõupidamisele ja riiklikele kinnisvara investeeringutele, et ma saan aru, et siin meedias ka erinevad objektid liiguvad, et põhimõtteliselt viis suurt otsust, mis me täna tegime, et ühte siis Mailis puudutas ja see on tõesti siis kaunite kunstide kooli ehitus, mis sai heaks kiidu. Ma teiseks väga oluliseks põhimõtteks pean seda, et rahvusraamatukogu ja rahvusarhiiv saab korda ja siin välisminister Urmas Reinsalu kabineti nõupidamisel ütles, et see peaks olema ka selles mõttes väga nagu ajalooline otsus ja põhimõtteline otsus, et Tallinnas olevad rahvusarhiivi erinevad hooned siis koondatakse ühte kohta koos rahvusraamatukoguga. Kolmandaks suureks investeeringu otsuseks ma pean kindlasti rahvusringhäälingule investeeringute eraldamist ja siis uute stuudiote ja hoone ehitamise võimaluse toetust. Neljas me tegime põhimõttelise otsuse, et üle Eesti politsei ja piirivalveameti ühisooned ning ka päästeameti komandod, et need saaksid lähiaastatel korda ja investeeringud neisse. Ning viiendaks on siis investeeringud riigi majadesse maakonnakeskustes, et ühegi uue sellise administratiivhoone kui ministeeriumi hoone ehitamist kindlasti valitsus otsustanud ei ole. Aitäh! Eve Hille TV3, et küsimus oleks peaministrile seoses ikkagi valitsuse kärpekavaga. Teie siin täna ka ütlesite, et inimeste koondamisi kindlasti ei tule. Samas aga me kõik teame, et teile Elmar Vaher rääkis kogu Eesti meediale sellest, et eeldatavasti ikkagi politseist tuleb 150 inimest koondada, mille peale siis siseministri ülesannetes rahandusminister Martin Helme asus kohe omakorda rünnakule, teatades, et Elmar Vaher nagu kasutab inimkilbina töötajaid ja sellele järgnes veel Euroopa Parlamendi liikme Jaak Madissoni oma rünnak siis Elmar Vaheri poole. Et mis siis ikkagi toimub, et kellel on õigus, millised need arvud on ja äkki te siis täpsustate siin seda hetkeseisu? Aitäh! Aitäh! See on ju kõigile teada, et kui me riigieelarve strateegiat selle aasta kevadel arutasime, siis seal tuleb kokkuhoidu teha. Ja need üldnumbrid ja summad on antud ka vast kõikidele valdkondadele. Me ei ole kordagi leppinud riigieelarve strateegias kokku, et me hakkame koondama inimesi ja ma ütlesin siseturvalisuse ja meditsiini valdkonnas. Ja me oleme kokku leppinud, et nendele konkreetsete kokku ja kohtade juurde me tuleme septembris, nii nagu ma ütlesin ka sissejuhatuses, kui on teada suvine majandusprognoos, mille põhjal tehakse siis eelarveprognoos järgnevaks aastaks. Nii et tänasel hetkel ei ole mingid otsuseid, et me hakkame siseturvalisuse valdkonnas politseinike koondama. Ma tean ka selle politsei ameti ettepanekud, keda nad täpselt mõtlevad nende inimeste osas, aga ma veel kord ütlen, et sellised otsuseid valitsus langetanud ei ole. Vahur Koorits Eesti Päevaleht. Sul oli Vahur hea lugu tänapäevales. Aitäh. Mõnus ja armas lugu. Jah, küsimus peaministrile, võibolla mõni teine minister läheb ka vastata oma haldusala kohta. Et kui nüüd anti need kärpekäsud kätte ja öeldi, et nüüd inimesi ei koondata, palkade kallale ei minda, aga hästi paljudes riigiasutustes palgakulu ongi see kõige suurem kuluartikkel üldse. Et kui nüüd inimeste palkade ega töökohtade kallale ei minda, et kus siis
kärbitakse ? Nagu ma ütlesin , et eks need konkreetsed kokkuhoiukohad tulebki üle vaadata selle aasta septembris . Valitsus on pannud paika juba eelarve läbirääkimiste , ütleme , nõupidamiste ajad ja siis tulebki tugineda ühelt poolt riigieelarve strateegiale , aga teiselt poolt ka sellele , missugusest tuleneb või missugusest kujuneb suvine prognoos , et me ei saa nendes küsimustes täna ette rutata , aitäh . Kanal kaks , elamutuslepik , küsimus peaministrile ja võib-olla ka välisministrile , kui ta soovib vastata , et minu küsimus on see , et kui on nii vähe raha ja eelarve on nii pingeline , et miks on nii kiire selle 20 miljonit maksma sisekaitse reservüksuse loomisega , et kas see ei ole ka selline asi , mida natuke saaks nagu edasi lükata ja see 20 miljonit praegu võib-olla pakilisematesse asjadesse panna ? Mina küll ei tea , et riigieelarves oleks 20 miljonit sellise reservüksuse loomiseks ette nähtud , et ma arvan , et see info on nüüd küll natukene ülepaisutatud . aga see põhimõte , mis koalitsiooniläbirääkimistel oli , et Sisekaitseakadeemias me rohkem panustame piirivalvurite väljaõppele , see on muidugi õige ja oli ka tõesti see , et sellistel olukordadel selline reserv luua , aga 20 miljoni maksumus , see on , seda kuidagi ei ole valitsus otsustanud ega isegi arutanud , aitäh . tähendab , küsimus oli selles , et miks sisekaitsereserv luuakse . Sisekaitse reservüksuse puhul , nagu peaminister , see on koalitsioonileppes fikseeritudki põhimõte , väga selgelt see tegevus oli , on käinud ka varem Siseministeeriumi poolt ettevalmistamisel . kuidas ta nüüd ideena realiseerub , kuidas , millised on ettepanekud Siseministeeriumil , siis tegelikult minu mälu järgi on see valitsuse tööplaanis ja peaks tulema lähiajal , on ta siis august-septembris arutusele , võib-olla need uudised ongi küllap sellest ajendatud . milliseks see tuleneb ja kui palju ja kas see eeldab lisavahendeid , eks see ongi valitsuse arutelu otsustamise küsimus . Et siin niisugust , noh , ma arvan , et ei ole mõtet manada seda , et niisugune tohutu nüüd see , et on tegelikult valitsus tegi riigieelarve strateegia puhul , nagu ikka ma ütlen , kaks valikut , kas teed tõsisemat tööd , kodutööd kevadel või siis on veidi kergem sügisel või vastupidi . No, erinevad valitsused , erinevad käekirjad ja me tegime seda kodutööd , tõsisemat kodutööd kevadel , mis puudutas ka selgelt neid mahtude ettenägemist , et me suudaksime hoida riigieelarve tasakaalus . ja nüüd on meil praeguse seisuga oli ka julgust langetada otsuseid reaalselt , mis puudutas näiteks investeeringuid . Küsimus ei ole reaalsus mitte sellest , et jääb üks tohutu must maa praegu sisejulgeoleku alale , vastupidi , tänased valitsuse otsused olid , et eraldatakse juurde kümneid miljoneid eurosid selleks , et just nimelt sisejulgeoleku huvides oleks normaalsed töötingimused ja tagatud võimekus , mis puudutab pääste ja PPA neid ühishooneid . Villar Voog Õhtulehes , küsimus peaministrile . Eile tuli välja pressiteade septembris toimuva Digital Summiti kohta siin Eestis , kus tulevad kokku IT-ministrid , samas pressiteates võttis sõna ainult peaminister , minister Kingot mainitud ei olnud , et teades , et te olete ka enne nii-öelda seda IT-teemat Eestis väljaspool vedanud , et kas siis see Eestis toimuv kohtumine on ka kuidagi nii-öelda teie initsiatiivil , aga teie poolt veedetud või millist rolli sellel kohtumisel minister Kingo kannab ? Aitäh , no vot , ei oskagi kõiki asju kohe ette näha , et kui kedagi ei ole pressiteates , et kas siis , mis juhtunud on . no juhtunud on see , et kui ma ei eksi , see oli vist 29. september 2017 , kui Tallinnas Kultuurikatlas oli Eesti eesistumise ajal siis ülemkogu mitteametlik tippkohtumine ja esmakordselt Euroopa Liidu ülemkogu arutas tegelikult digitaalset ühiskonda ja IT , ütleme , valdkonna sellises haardes või prismas . ja sealt edasi tõesti tekkis see mõte , et Riigikantselei võiks vedada ühte sellist rahvusvahelist konverentsi , digitaalset siis konverentsi tippkohtumist . See toimus eelmisel aastal 2018 Riigikantselei vedamisel , loomulikult koostöös MKM-iga ja toimub ka 2019 Riigikantselei vedamisel koostöös MKM-iga . ma jään vastuse võlgu , kas 2018 pressiteates siis Rene Tammist või oli sees või ei olnud , aga kindlasti see ei tähenda kuidagi seda , et MKM ja infotehnoloogia ettevõtlusminister oleks kõrval , aitäh .
aga õige on see, et see oli jah, Jüri Ratse idee. Ma mäletan, mis valitsus seda pikalt arutati, et kas ta on ja kuidas me on olemas see võimekuse tagada ja kui palju maksab. Aga nii see otsus oli, see ettepanek läks läbi ja siin oli kiitmine Vahur Koorits artiklil. Aga minu mõelest oli väga hea, oli täna Õhtulehe juhtkiri. See oli väga põnev, väga huvitav juhtkiri Õhtulehe. Elamutus Lepik. Jah, minister Järvik ütles, et maasika hooaeg hakkab läbi saama, aga jätkuvalt ei, me ei tea, kes on järgmine riigi peaprokurör. Et kas selles osas ka on nüüd mingisugune selgus tulemas, et kas seis on selline, et praegu oodatakse EKRE ettepanekuid, kandidaate või mis on see graafik, kuidas nüüd edasi minnakse ja kuidas näiteks ka ma küsiksin Isamaa esindaja Urmas Reinsalu käest, et kas siin peaks ju siiski olema otsustuskoht justiitsministri käes või kuidas see, te hindate nüüd seda olukorda? Kindlasti on selgus tulemas ja te olete täiesti õigesti aru saanud, et justiitsminister toobki selle vastavalt oma töökohustustele Vabariigi valitsusse ja siis lepitakse kokku ja nii olema saabki. Ma arvan, et kindlasti on mõistlik see tippametikoht täita enne selle ametikoha nii-öelda uue ametaja alguse piiri. Kui ma eksi, on see vist, kas oli oktoobri lõpp oli nõnda. Et põhiseaduslik pädevus, või mis põhiseaduslik, nii dramaatiselt öelda, on tegelikult, aga seadus tulenev ülesanne on see justiitsministril seda teha. Ma olen kindel, et ta vajaksab sellega väga tõhusalt hakkama. Siin on teda püüdnud asendada juba oli vist päevaleht või oli tohutu nimekiri erinevad asju, mida kuskil on arutatud. Justiitsministriga ma rääksin neile, et temale tulid need nimed üllatusena ja keegi on nad välja mõelnud, ma ei tea, mis kontoris jõus kohas siis. Aga et selge on see, et see pädevus on justiitsministril ja valitsusel lasub vastutus loomulikult siis langetada otsus selle koha pealt. Ja veel on vajalik tegelikult ka kooskõlastus Riigikogu õiguskomisjonis, need on tõetud õigusametides. Aga noh, tipppersonali valikutes on ikka sees oma tundlikkus. Mul on meeles, kui Ken-Marti Vaher oli siseminister, siis oli, mäletad, oli jutt kapo direktori nimetamises, kui ma ei eksi, oli see 2013. aasta alul, ja politseiameti peadirektori nimetamisest. Ja küll Reformierakond seal ei soobinud üks kandidaat ja teine kandidaat. Mul on meeles, et see oli päris pikk arutelu ja diskussioon oli. Olid seal Ansipil omad vastuarvamised ja ütlemised, aga noh, lõpus saad ikka reele ja ma arvan, ei saadudki palvad lahendused. Küsiks Mailis Repsilt, et kust kohapalt hakkab siis kärpima haridussüsteem oma kulusid ning kas kogu see kärpimis tähendab seda, et palgatõusu võivad õpetajad ära unustada? Mina siiamaani olen lähtunud sellest, et ei tasu hobustele ees joosta. Et kui on kokku lepitud, et me saame ümmarguse laua taga kokku 5. september ja näeme majandusprognoosi ja sellest tulenevalt teeme otsuseid, siis nii me ka teeme, kinnitan teile Haridus- ja Teadusministeeriumis ei ole olnud mitte ühtegi koosolekut, kus me arutaksime, ma ei tea, mis müstiliste numbrite kärpimist. Aga seda me oleme väga tõsiselt arutanud, mis siin on ka suve jooksul juba kajastatud, et kuidas me ise Haridus- ja Teadusministeeriumis ja allasutustes suudaksime olla tänases Eesti Vabariigis, oma väikeses riigis oluliselt efektiivsemad ja võib-olla sellist dubleerimist vähendada, et eks selle ajapikku nende allasutuste ministeeriumi inimressurss on väga tubli, ainult et võib-olla natuke liiga mahukas. Et seda me oleme küll arutanud, aga loomulikult me ei räägi siin mingitest miljonitest. Nii et ei, võin kinnitada, et ei ole andnud sellist tööülesannet. Ma usun, et mu kansler võib seda ka kinnitada, et olen võtnud väga rahulikult, ootan ära 5. septembri. Ja küll me siis kuuleme ja näeme. Et see on pigem on ikkagi haridus- ja teadusminister tulemas välja väga ambitsioonikate taotlustega. Ei ole ma kuidagi jäämas alla sotsiaalsüsteemile, et alates sellest, et me sooviksime, et meil oleks mitte eestikeelsetes klassides kõrgema koefitsendiga õpetajad. Me kindlasti tahame, et me väiksed maakoolid säiliksid, me tahame õpetajate palgatõusu näha, me tahame teadusele raha, meie ülikoolid on meelde tuletanud, et kõrghariduses võiks õppejõud paremini teenida. Nii et see palgaootuse kese ei ole haridussüsteemist kuidagi ära kadunud, aga ootame ära septembri.
Eliisa Matsalu Äripäevast. Kas te annaksite palun ülevaate, millal me saame siis selle lõpliku pensionireformiga tutvuda ja milliste detailide üle veel vaielda vaja on? Aitäh. Siis, kui see dokument on nii rahandusministeeriumi, sotsiaalministeeriumi kui ka teatud osas justiitsministeeriumi abiga koostatud. Ma usun, et see saab olema selle aasta sügisel, selle nimel me pingutame. Me pingutame selle nimel, et Riigikogu saaks seda ikka kuskil seal oktoobrikuu lõpus arutama hakata. Kui rohkem küsib, vabandust. Evelina TV3, üks lühike küsimus veel peaministrile, et kuidas te ikkagi kommenteerite neid viimaste päevade teie valitsuspartneri EKRE poolt tulevad rünnakuid politsei peadirektori aadressil? Elmar Vaheri siis, aitäh. Ma veel kord ütlen, et kõik eelarvelised küsimused ka inimeste osas, et see vastab tõele, et valitsus ei ole ka meie riigieelarve strateegia käigus, ma osalesin seal, ei ole kuidagi annud mingit signaali, et me läheme siseturvalisuses või näiteks tervishoius inimesi koondama. Vastu pidi, ma mäletan seal laua taga, ma ise ütlesin, et need on need valdkonnad, kus me ei saa mitte mingil juhul inimesi hakata koondama, nii et aga selge on see, et teatud kokkuhoidusid tuleb teha, et ma toon teile täna näite, et kas või see investeeringud riigi kinnisvarasse, et kui meil seda riigieelarve strateegia arutelu ei oleks olnud sellisel kujul kevadel, siis need võimalused oleks täna palju suuremad. Aga täna need võimalused on täpselt sellised nagu on ja Jaak Aab, riigihaldusminister, tegelikult sellega on arvestanud, et kui me räägime EKRE rahandusministrist Martin Helmest, siis ma ütlen, et teeb väga tõsist tööd valmistades, et riigieelarve arutelusid. Aitäh. No jah, ma olen nende aasta jooksul, mis ma ka valitsus olnud, ma olen tunnustama PPA-d. Nad on eriti, mis eelarve läbirääkimise puudutab. Nad on ülitõhusalt, neil on oma strateegiad, neil on oma taktikad, trükkige välja politseinikude koondamine, Delfi Google'isse trükkige uudised, te näete erinevate aastatele, kus need teemad on läbi käinud ühe nurgalt, teise nurgalt. Ja pole midagi öelda, ega need lõptulemused on saavutatud, on eelarve kasvud olnud, ega need on panustatud ju meie sisejulgulekusse, siin ei ole mingit küsimust. Aga need, see on kahtlemata, no, ameeriklased ütlevad, impressive, kuidas on seda aega jooksul suudetud teha. Ja et see on kahtlemata aga tunnustus eelmistele siseministritele. Nüüd küsimus sellest, et mis oli küsimus, et kuidas me edasi läheme selle pensioni reformiga, siis me tegelikult leppisime kokku, et nagu peaminister ütles, et see eelnõu, kus on juba analüüsid, kus on konkreetselt õigusvormelitena kirjeldatud ära juhtuma hakkav sündmustik, selle reformi jõustamiseks peaks olema vastu võetud ilma nii-öelda rabistamiseta selle aasta jooksul põhjalikult eelnõuna, et see eelnõu peab olema oktoobris esitatud parlamendile. Aga küll aga me lepsime ka kokku, et järgmisel nädalal rahandusminister toob tegelikult niisugused põhipunktid ülevaatena nii selle poliitilise arutelu kui ka ametnike poolt väga hästi tehtud suvel ettevalmistatud materjalide pinnalt. Ja küllab siis on neid põhipunkte võimalik ka järgmisel nädalal juba pärast valitsuskabineti arutelu kommunikeerida. Aga ma ka tunnustan, et me saavutasime partneritega selge arusaama selles poliitilises platformis. See, et mis selle reformi enda olemus on, see ei ole mingi saladus. Reform üldjoontes on ju selgelt kirjeldatud ära meie valitsuse koalitsiooni lepingus, et see pole kuskil vaka all, et see ei ole nii-öelda võetakse küülikku pärast välja. Ei ole seda. Meie kogu ausa rahva silmade all on see reform saanud mandaadi demokraatlikel valimistel ja nüüd käib selle reformi vormistamine. Me saame selle ilusasti hakkama ja ma arvan, et vajadus selleks on tõesti kirjeldatud ära tänases ka Õhtulehe juhtkirjas, heas tekstis. No ma siit võtaks sõna sabas kinni, see Õhtulehe küsimus, et tuleb asju teha ikkagi tasakaalus sellistel pariteetsetel alustel. Ei olnud ka eelmisel aastal digisammiti esimeses teates Rene Tammiste tsitaate sees, nii et kõik on tasakaalus, ei saa te kummalegi poole seda asja kallutada. Aga kui me ikka ei taha lõpetada, siis ma küsiks ühe küsimuse veel peaministrile, et erakorralise pensionitõusu raha peaks tulema siis sellest, et mingulki inimesi loobuvad oma teise samba sisemaksetest. Kas on ka mingisugune visioon sellest, kui palju neid inimesi on, kes nendest sisemaksetest loobuvad ja kui palju sealt säästab? Jah, eks esialgsed ole, aga selle osas veel kindlasti need arvutused ja arutlused käivad, ma nimetasin kolm ministeeriumi, et ja see on oluline tegelikult tõesti teada saada, et kui palju siis ühiskonnas võiks olla, mis see protsent on, et kui palju teisest sambast lahkub.
ja see , et öelda , et see on ainus kate või ainus võimalik kate erakorraliseks pensionitõusuks , seda ju öelda ei saa , et kokkuvõttes on eelarve tervik ja neid vahendeid tuleb vaadata siis , kui eelarvet arutatakse . Aitäh . pressikonverents on läbi , suur tänu kõigile .